You show your face. Come on. Yeah, cakɔ wä malɛ nath kɛn dial malɛ. So kɛ kui̱c mɔ, we have a New Year greeting to all the people in the whole world. Today is the 31st, which is the 1st of January, 2026. It takes time for us to go on the Facebook, not Facebook, on the online. Lär ni mal yɛn diaal, nath kɛn diaal malɛ. Guath kɔn te kɔn thin nɛmɛ rirun. Kɛ nhiam bä tok kɛ kui̱ kä Christmas. Mëë thaa diɛw jɛ ci ruac kɛ kui̱ Christmas ɛn ɣöö Christmas ni ti̱ti̱ kɛn tëë kɔn tëë wal cikɛ tekɛ dääk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔɔdɛ cieŋ kɛ kui̱c mɔ. Tëë di Christmas cɛ kä kɔn cɛ ben ala gua̱a̱ rikä mi tɛr kɛ ko̱ri ti ŋuan tɛr kɛ thi̱n cɛ tuɔɔk ni kɛ wä kumɛ kä da̱a̱ rɛc. Ciɛŋ ni ciɛ tɔ̱tɔ̱ pa̱ny ca ciaŋ i̱ wal ca bäl ɛ kɛn. Mi luni ɣöö cä lar ɣöö I will not say any greeting kä Christmas time kä ɣöö nɛnɛ ruɔ̱n nɛmɛ banɛ ba kɛ mal, banɛ ba kɛ mal. That one cɛ rɛ mi ci thul. Kui̱ kɛ ɣöö ci rik diaal ca rɔ lɔc kä Christmas jɛn gua̱a̱th na la tuɔɔk rik ti nak kɛ na. Ciɛ mi gɔaa jiɛkɛ kɛ run tëë kɔn tëë pith nɛy. Christmas jɛn gua̱a̱th malä kä jɛn gua̱a̱th dan in la lat kä nyin malä gɔw ti gɔw rɛy wi̱i̱ni. Bi na jiɛɛn ni wi̱i̱ni ti nanan, bi na wä Christmas ni wi̱c mi nanan. Lat kä nyin tɛth lɔc. So ci ciaŋ. Ci rɔɔd ben kumɛ kä dan cɛ ben la something mi different altogether. Ɛn jɛn. Kɛ nhiam mi jɛn lär mal kä Christmas dan. I mean, kä riɛrun kä kɔn pay la cɔal kɛ tiöp. Tiöp thar pɛt. Jɛn mi te kɔn thi̱n kɛ thok nath. Kɛ kui̱c mɔ, lär ni yi mal kä Latjɔr Dream Eastern Jikäny Community. In ɛn mɔ ram kɛl kä nɛy ti kɔn tin bo̱o̱th jɛ. Bä mal mɛ bä thop kɛ kui̱dan kɔn diaal. Kɔn gaat wec Nuar kiɛ kɔn gaat Jinubni. Kɛ kui̱c mɔ a lär tɛth kä lɔaac kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ruɔ̱n ɛmɛ banɛ lɛ cop kɛ mal. Nɛ cop kɛ ruɔ̱n ɛmɛ, nɛ cop kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Canɛ ruɔ̱n ɛmɛ banɛ cop kɛ mal. Ti ci kɔak kɔn diaal nɛy ti tɔt tin ci Kuoth kɛ la̱r ɣöö bikɛ ruɔ̱n ɛmɛ bi kɛn cop. Kä majority ti ŋuan rɛydan ci yiëëdiɛn jiɛɛn gua̱nh diaal ɛmɔ ni walɛ mi ruac kɛ kɔn. Kui̱c mɔ lot ɣöö ŋɔak diaal tekɛ tëëdɛ Kuɔth thilɛ mi ba bɛl ɛ lɛl ŋu. Kɛ riet raan dee kɔn mat thi̱n. Ciaŋ rol kä kɔn cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t kä nɔmɔ. Thilɛ ram mi bi lar nɛnɛ bɛ luäŋ kiɛ bɛ lat. Jɛn ɣöö cɛ na cak rɛy kä mi dan min banɛ lät jɔɔr kiɛ banɛ lät thi̱n. Ruac nan dee to̱o̱ŋ ni com kä kɔn kɛ com ni ti ŋuan. Kä cuarɛ riwdiɛn cuarɛ kɛ bi ka̱n ni yɔɔk kɛ ciaŋ jiäk la nara käp thi̱n mi ci wä lar duɔ̱ɔ̱r bɛ cua jɛ ni dut kɛ ni jɛ. Ŋäc yɛn bɛ ɣöö mi lat ni duɔ̱ɔ̱r la lat ni duɔ̱ɔ̱r mi lon ɣöö duŋ wec ciɛ duŋ kä ɣöö i̱ personal case kɛ raan kamdɛn kɛ raan. Dhɔran cɛ tekɛ nyuɔn ti ŋuan ti te rɛydɛ. Tɛmɛ wec Bor cär tëëkɛ ko̱r mi di̱i̱t rɛydɛ. Cä ni kɛ mɛ ŋäc kɔn wä ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben kɛl kɛɛli. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Min dee na kulɛ ruac jɔɔt thi̱n. Kɛ ti tɔt ti ca lat ni kɛ kɔr gua̱th ti kɔn ti ci wä. Mat wec lɔkä rol kɛl mi la ji̱ ka mät kɛɛl. Rɛy ko̱ri cä ti kɛ mëëdan ëë cia liŋ kä ca lar. Kuɔran general kɛ ni̱n tëë kɔn tëë ci wä. Ko ca lar ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö ram mi yak lɔw. Lo̱k kɛt lo̱k ram mi yak lɔw a. According kä tuaar ti kɔn in tuaar kɛ kɛ tin la kɛn ka kɛt. Tɔ kɔn kɛ gatdan kɛl mi te rɛy, mi te kɔn diaal kɛ luth kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndan kɔn nɛy ti ca la cual kɛ ji̱ East kɛnɛ West. East Nile kɛnɛ West Nile ni kɛ rɛw. Kuɔrɛ ni la guk i̱ dan ni ci lät kɛ kɔr run te wal bum. Can yɛ ŋäth wä nɛnɛ ca ram kɛl kä kɔn. Wal cäŋ ci Kuoth cɛ lɛ jiɛɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ la tuɔɔk jɛ kä Nuäär. Kɛ ɣöö kuth Nuäär kɛn diaal la pɛn kɛ. Kä la kɛn naŋ run da̱ŋ rɛw kɔrɔ mi cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee ka run diɔ̱k kiɛ ŋuan. Kɛ kui̱c mɔ bi yut duɔth ni tiakdɛ. Gat kueth ram kɛl mi canɛ ciötdɛ ben ŋa̱c kɛ kɛ rik tëë kɔn tëë ci ben tuɔɔk. Kä ruac jɛ dan ëë cɛ lat cɛ gua̱c kɛ cär ti ŋuan. Kä ɣöö ci ɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee gua̱c thi̱n ɣöö jɛn ba jɛn kä ɣöö jɛn mi ca gök dɛɛŋ. Jɛn cɛ gua̱a̱th ëë ca mëë ca ka̱n mëë ca lat Ŋundɛŋ cɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ cɛ ciök Ŋundɛŋ cɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ŋundɛŋ thilɛ nɛy ti cɛ kueth kä thilɛ nɛy ti cɛ kap ko̱r. Nyin kɛ nyin mal. Mi ci raan pɛɛn kiɛ ci gök lɛ ben go̱o̱ri jɛ bɛ lät kɛ kui̱c mɔ. Derɛ gɔaa. Kä ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn Kuoth in ku la Kuoth an kɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi la nɛɛk a bäny piny. Nɔmɔ ca guic ciɛ da̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛ. Duundɛ te ram kɛ ca̱rä kä te wecɛ kɛ cieŋkɛ. Min kulɛ di̱t ni jɛn di̱t ni ŋa̱th lɔɔkä kɛ ɣöö nɛnɛ mi lar kɔn lɔw ci kɔn dee däk piny kä mi lar lɔw a kui̱c mi jɛn lat kui̱c mɛ. Jɛn dan dee na kulɛ ga̱a̱c kɛ jɛ bat cɛ ker bak däär kɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ te di ci kɔn lɔ ŋot kä te wal. Min dee ni gua̱n di̱t ni gat cɔt lual. Kun cɔl lual la nɛy kat daliŋ. Cɛ puɔ̱ny ni nɛn kä thurä kɛ ruac jɛ ruac kɛ jɛ. Jɛn gua̱n di̱t ji̱n ji̱ ram kɛl mi la gat dilä. Kɛ ɣöö mi te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dieel te rɛy nath yɛn panykun yɛn lɔw. Ci tɔ̱ yɛn diaal tutkun kɛ yɛn dieel kä gaat gɛ kä gɛ. Mi luni wunɛ nɛ gua̱th jur kɔkiɛn tin la nɛy tin nuɔ̱ɔ̱ri kɔkiɛn tin cual nuɔ̱ɔ̱ri. Yath rɔ puɔ̱nydun. Mi ti rɛy dhɔaar ɛmɔ. Dee a gɔaa kɔn nɛ ci riet mi dee dhɔran dee rɛ lɛ ni noŋ riɛk again dee ciɛ dee lar dee biɛt kɛ biɛt. Min biɛt kɛ di̱t diaal. Ciɛ dee lar kɛ riet dee dan ci lar. La guic nɛy ɣöö nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ gɔw kä di̱t nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ yɛn gat da̱ŋ rɛw kä lɔw. Gat kueth kɛnɛ gat cɔl lual. Tin kɔn cia lat cikɛ ro̱ŋ kɛ yɛ. Duundɛ cok rum duth tin thilɛ mi bal lɛl. But lat nɛy ti̱ti̱ ciɛ ɣöö bia luny jɔk gua̱th ni kun te ti yɛn thi̱n lat nɛy kɛ kui̱ ɣöö ti̱ti̱ lat kɔn ti te pany kɛ history ni. Ti ba gɔ̱a̱r piny. Kɛ cieŋ ti kɔn te kɔn thi̱n dɔ̱ŋ cikɛ bi lɛ wä baaŋ ciɛ kɛ ta̱a̱ i̱ danɛ tekɛ Anyanya One. Mi lɛŋ kɔn nyin kɛ ti̱ti̱ ta̱a̱ kuak documented mi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba yi gɔ̱a̱r piny lar yɛ gɔaa ki lar yɛ jiäk. Kɛ ɣöö ciɛ kɔn ri̱c ɛmɛ bi ɛ la̱t tɔ ba lɛ ba kä lɔ guic ɛ gaat kɔn kiɛ gaat gan kɔn kä generation bi kɔn lɔ guɔ̱ɔ̱r rial. Ba ŋa̱c ɣöö ŋak ci ŋut dui̱r kä ŋak ŋu mëë cɛ lät kä na. Ɛ jɛn tëëkɛ riet kɛl mi cu nɛy ben ruac kɛ jɛ kɔn ji̱ raar mëë ca lar kä Akobo General Wutɔŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ latdɛ cɛ ji̱ käny cɛ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r kä cɛ nɛy la cɔal kɛ ji̱ Pangak cɛ kɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Latdiɛn jɔ̱ɔ̱r cɔalɛ challenge kɛ thok Liŋli̱ni. Kä kɔn kɛ thokdan ram mi Mi ci na lat jɔr kɛ kui̱ kɛ nɛy tëë kɔn ti ca nɔmɔ lat ciɛ ŋuandɛ kɛnɛ lätdɛ. Cɛ jɛ lar wä nɛnɛ dhɔran kɔn Lɔw. A wec kɛl mi cɛ tuɔɔk kä Nyirɔl. Cɛ tuɔɔk bä kä Akobo, kä mi cɛ tuɔɔk kä Wuror, cɛ tuɔɔk bä kä Nyirɔl. Ci kɔn ciɛ kɛ Jikäny kɛnɛ ji̱ Pangak. Mëë lot ɛ lot no̱o̱ŋ nɛnɛ ko̱r ɛ ca tɛr Jikäny, ci tha̱a̱ŋ Jikäny kui̱ kɛl. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ do̱ŋ guɛc kɛ ni mindan latkɛ kui̱ dɔ̱diɛn mi. Ci wut tɔŋ guic wä nɔmɔ ci ɛn ta̱a̱n dee tekɛ kɔn. And then ji̱ Pangak at the same time. Ci section da̱ŋ rɛw kiɛ kɛ leni da̱ŋ rɛw lak kɛnɛ thiäŋ kɛnɛ nyieny kɛ jur tɛɛt kɛnɛ nɛy la cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Ci Gawäär cikɛ cuɔ̱ŋ guic cikɛ do̱ŋ jɔk wec. Ɣöö ŋum bi tuɔɔk. A jɛn i̱ danɛ ko gal liɛ kɔn la lat ruac mi la lat kɛ kui̱dan ko nɛnɛ. Ci nɛy bi lät kɛ lat dee danɛ lät kɛ Jikäny kɛnɛ ji̱ Pangak kɛ ɣöö pal kɛ rɔ ko̱r. Mi cɛ tuɔɔk kä Akobo, cɛ tuɔɔk kä Wuror, mi cɛ tuɔɔk kä Wuror, cɛ tuɔɔk kä Nyirɔl, bä do̱n nɛnɛ lɔa lät ni kɛl. Nɔmɔ kɛl mi dee nɛy dil guic kɔn na li̱eŋ tëë ci liŋ. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ puc Lɔw la kɛn kɛɛl, la kɛn a lät kɛn diaal kɛɛl. Cɛn kɛ a kɔn lar example ko̱r la yɛn a tɛr kɛ Jäpɛ cɛ kua ko̱r juri ko̱r ɛ dan ɛ tɛr yɛn kɛ Jikäny. Cia rɔ mat yɛn diaal ni gat Cɔl Lual mɛ kɛ gat kun Cɔl Lual. Ram kɛl mi tekɛ tuŋ mëëdan. Lot ɔ jɛn kɛ gɔn kɛnɛ mor cikɛ rɔ mat yiëth kɛ Gaa-jiök kɛ 93 kɛ 94. Mi lot ɔ nyuɔth nɔnɔ nɛ Lɔw kɛ thar kɛl ti la mat la kɛn duɔr lät kɛɛl. Thilɛ mi bäl wec Lɔɔkä. A jɛn ɛ kulɛ tekɛ riet dindan kula slogan kiɛ la ka̱a̱ŋ kä yɛ. Ɛn la yɛn a käŋ ɣöö nɛnɛ i̱ thil mi dee wec Lɔɔkä rɛt. Rɔ Lɔɔkä nɛmɛ rɛt ni jɔm kɛnɛ riey nhial. Ala riey nhial dan in la jäl kɛ nhial kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca dee luɔ̱ŋ kɛ käp kɛ käp piny. Mi ɛ ram mi jäl kɛ ciök kɛ cɛ wec Lɔɔkä cɛ dee rɛt. This is very good slogan kä ruac mi gɔaa kä kɔn. Mi kun ɛ kɔkiɛn kuɛ kɛ encourage. Ɛn ɣöö thilɛ mi dee wec Lɔɔkä ni mi dee rɛt rɛt dee ri cɛr kɛ dee kɛ pa̱a̱r kɛn mi ca lar bä Jikäny. Jikäny bä tekɛ kɛ slogan diɛn. Riet da̱ŋ rɛw ti päär kɛ. Jikäny lar ɣöö nɛnɛ dɔr kuɔm kan nɛmɛ dee kui̱ny ni nyi̱i̱th jɛn dee rɛ ma̱k ɔ. Ca bi lat ca mäk ti yac gɛɛc cieŋ kɛl bä rɛ däär bä kɛ niɛn cak bi män kɛ yat guɔt cä niɛn cä ker bi wec in di̱i̱t. Ma kap ma gɔ ta̱k ban nyaŋ di̱t mɛ di̱t ciɛ waw. Kä lun wä di̱t Jikäny diaal kɛn diaal mi man ni Jikäny ciɛ te mɛ cɛ Jikäny mɛ cɛ kɛ mat dɛ kɛ cieŋ ti tɛy ti tuɔɔk ti. Di̱t kɛl mi dee kit kɛ ɣöö bi nɛy diaal mat jɔɔdɛ nɔmɔ thilɛ ram mi yiɛɛthɛ. Kä thuk duël Jikäny diaal kiɛ thuk duël tin kɔn cual thuk duël Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Lot nunɛ nɛ dɔɔr in te Jikäny thin a dɔɔr kuɔm kan. Thilɛ ram mi derɛ mak dee kui̱ni nyi̱i̱th jɛn derɛ mak ɔ. Kɛ ɣöö nyi̱i̱th ŋuanɛ kä nyiethɛ ɛn kual cɔl ɛ nyieth ɛ nyiethɛ. Kɛ ɣöö ca yɛ nɛn kä jälɛ kä ŋuanɛ kä jälɛ kɛ wäär. Ɛ ni nyieth kɔn rat dee dɔr kuɔm kan mak ɔ. Cä ŋäcdan ëë cɛ ben tuɔɔk kɛ ɣöö ca dɔr kuɔm kan ca mak ɛ gaatkɛ. Ɛ kɛn ëë ci ben räm kä mac wut kä kɛn te ni ŋuɔt kɛn kä mac wut ɛmɔ mi ciɛ tɛmɛ. Kɛ kui̱ kodi kɛ ɣöö kɛ gaat dhɔaar ɛ kɛn tëë kɔn tëë räm ciɛ ɣöö jur kɛn jur rɛt. Ɛ jɛn dee pa̱a̱r kɛ riet Lɔɔkä mɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ro̱o̱ lual kɛ mun lual mɛ thil mi derɛ rɛt. Derɛ rɛt ni riey nhial kɛnɛ jiɔm. Jɛn mi ku tha̱a̱ŋ nath lɛ kɛk ni gaat di da̱a̱r tin di̱t tin del del tin ci wec Lɔɔkä ka̱p cuɔ̱ŋ ni kɛ gua̱a̱m bäär ci ka ŋuɛ̈ni ni thi̱n ci kɛ kuɛɛni ni thi̱n. Ca gaatkiɛn ca kɛ lɛ ga̱r thi̱n. Kä cikɛ dɔŋ ni thi̱n kä bikɛ li̱w ni thi̱n. Mi lun ɣöö riet mi ciek ruac ɛmɔ. Ciɛ ɣöö ci dee wä kui̱c mi di wä kui̱c mi bat. Ci thok di dee kap nhial ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö tɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ mat la kɛl. Ca kɔn mat ala ɣöö ci kɔn ji̱ kɛɛl. Lat yɛ walɛ kä ba ji̱ liŋ run. Kui̱c mi kui̱ rol nɔ diɛn. Mi lul mi cia rɔ da̱a̱k. Yɛ Lɔw ciɛ kɛ dääk i̱ danɛ ci ji̱ käc rɔ da̱a̱k kɛ jɛ. Ci jur ci cuɔ̱ŋ wi̱c. Mi te nɛy diaal kɛɛl thilɛ mi derɛ guɛy ni ley. Tëëkɛ ley mi a dɔɔr. Ley mi duŋ tiit ley ɛmɔ. Kɛ ɣöö bikɛ rɔ gaŋ kɛɛl mi tëëkɛ gua̱n tɛ̈riɛn mi ci kɛn ŋa̱c i̱ bi ben. La kɛ rɔ a yuk gua̱a̱k kɛɛl bikɛ rɔ käp kɛɛl. La guic kɛ cärkɛ ley kɛɛl kä kɛn ŋuankɛ. Bi ley naan in dee kɛ cam bɛ dual. Kɛ ɣöö ley naan la mi̱th ni cam ley kä cam na. La cam ram mi ci duɔth jɔk. Kiɛ ram mi guic jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ buɔ̱m di̱i̱t mi tek jɛ. Jɛn ciɛ ta̱a̱dan mi kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ ben dhɔrun bɛ yɛ däk. Kiɛ bɛ dhɔrun bɛ moc kɛ riɛk. Mi cuŋ yɛn kɛɛl cäŋ te yɛn kɛ tetkun. Cɛ derɛ ci mi ŋɛɛny derɛ. A bɛ dhɔr ɛmɔ bɛ däk. Jɛn a kɔn a go̱o̱r mi tëëk mi tuɔɔk. Lam na cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ ɣöö gaŋ ni ti dhɔriɛn kä gaŋ ni ti dhɔriɛn ro̱l mɛ ca ro̱l mi thilɛ gɔy ti ban ŋa̱c, ti ban ŋa̱c rɛy dee ɣöö kɛ ti bi gɔw kiɛ bikɛ tëëdi thilɛ ram bi luɔtdiɛn bi ŋa̱c. Jɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ dee naath cuŋ kɛɛl mi cɛ ya jek yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ bia rɔ gaŋ. Ɣöö cɛ dɛykun cɛ kɛ bi li näk. Bɛ näk ni wuni ko̱ŋ wut ɛ wut ca cak kɛ Kuoth ko̱ jɛn bi li̱w gua̱a̱k köör. Nɔmɔ jɛn mi dee nɛy ɛ mat. Kɛ ɣöö maktab ɛmɛ mi ruac nɛy thi̱n ɛ kiɛ mi ruac ɛ thi̱n ɛ maktab ji̱ käny diaal. La Lat Jɔr Dream kä Lat Jɔr Dream ɛ ben Lat Jɔr mɛ jälɛ mɛ dan. Kä ni nööŋ ni ji̱ käny dɔɔr kärɔ. Cɛ ro̱o̱ lan kɛɛliw cɛ nööŋ mi luɔ̱n ɣöö tëëkɛ credit rɛy dhɔaaran kɔn Nuääri diaal. Ɣöö cɛ kɔn lät kɛ mi gɔaa ni jɛn kɛ kui̱c mɔ ca moc kɛ gua̱a̱th nyuurä kɛ gua̱a̱th ruac. Ɛ tämɛ ruacɛ kɛ jɔw in la jɔw Lat Jɔr in la maktab ji̱ käny mɛ ro̱l dɔɔr kum kan cɛ mi cia liŋ ni wänä. Ɛ jɛn mi ruac naakɛ jɛ. Kɛ mi dɔ̱diɛn derɛ wä kɔn Nuääri diaal ɛn wä nɛnɛ. Min näk na tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ dueer. Kä nɛy ti kɔn te wec tëëdädiɛn. Nɛy ti wec tëëdädiɛn cä bi lar ruëëc tin la di̱t bä lar ŋuɛ̈ni tin kɔn gaŋ wec. Ko la ruɔ̱n a bä kɛ bendɛ kä bak ruɔ̱n kɛ bakdɛ. Nɛy ti kɔn tin ci Kuoth kɛ come in that time ko bia wec bia rɔm kɛ jɛ kiɛ bia la̱t kɛ jɛ bia nyinkun diaal. Buɔ̱mdun kɛɛliw bia la̱th in gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ kɛl mi la kɔn bɛc da jek. Kä diɛw jɛ ni tëë rɛy riɛm kä kɔn ko kɔn cär kɔn kɛ ram mi lazy. Mi cäŋ pur na la kuɔk ni muaŋ thi̱n. Dhor nɛn kɔ̱kiɛn. Wanɛ bi ŋut tuɔɔk ba cɔl kawai. A jɛn mi ciek mi tɔ kɔn tɛ di. Lun kɔn mi canɛ ŋa̱c tɛ kɔn kɛ ko̱r. Kɛ ko̱r thilɛ ko̱r mi la ruɔn naŋ lap ka päth tɔt. Päth tɔ derɛ gɔaa kɔn nɛ bi yɛn raar yal kä ko̱r ro̱l mi cɛ lɛ ɣɔw wee wen. Ciɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ dɔ̱ŋ te gua̱n kɔn. Mëë yian kɛ dɔɔr ɛ kɛn. Ci ro̱l ca ro̱l juri mi ci caap kɛ cikɛ ŋuan näk naar kɛ piny. Kä mäk naar kɛ wäär kiɛ bakä ɣɔaa. Derɛ gɔaa kun nɛnɛ carelessness mɛ. Mɛ tekɛ kɔnɛ derɛ gɔaa kɛ banɛ go̱r ba jɛ cieŋ. Ciɛ yɛn nɛy ti kɔn la dit kɛ yɛn nɛy la kua̱r buri. Kua̱r bu namni tin ka̱p kɛ wec. Gɔaa kɛ yɛn bia lät ciɛ kɛ lath keri ti tekɛ idari. Mi ram mi ci lat thɔl ba moc kɛ karam ba yan ba kan. Mi ci lat thɔl a ca na näk kɛ ɣöö jɛ ni kän dori kän ɛ tekɛ. Bia ri yɛn ko̱ tämɛ nɛy ti la lo̱o̱k cikɛ ŋuan kä kɔn. Ci lo̱o̱k kɔn cikɛ ŋuan. Kɛ ɣöö ci lo̱o̱ kɔn ŋual ŋu banɛ lɛl. Banɛ rɔ gaŋ kɔn kɔrɔ. Nɛmɛ ruac thi̱n kɛ incident ëë ci tuɔɔk kä Missouri kä Itaŋ. Mɛ ci nɛy ti 63 cɛ kɛ näk kɛ gaat kɛnɛ män mi cupni kä 60. Nɛmɛ ɛ kathara mi di̱i̱t kä kɔn. Kä ca läri ca kɛ thop kä ka läri tɔ kan kɛ take care. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi lot nɔmɔ ni jɛ. Te kɔn kɛ riet mi la kɔn a lar bi Kuoth kɔn gaŋ. I̱ kiɛ bɛ mɛɛk. Mɛk di nɔmɔ mi cäŋ ci ji̱ ku mɛk ji̱ ram mi da̱a̱n i̱ ciɛ lar i̱ a ku mɛk. Bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ ɣäät. Bi puɔ̱nydiɛn bɛ bɛc kɛ ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Incident Missouri ɛ kɛl mi ci nyuandan cɛ nyoth. Kä cɛ thil ciɛŋä kä kɔn bä cɛ lɛni nyoth. Cɛ laziness kɛ carelessness cɛ ji̱ nyoth. Ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ci rɔ luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn rɔ luäŋ kɛ mi gaŋ kɔn rɔ ala kɔn. Kä ŋa bi kɔn kulɛ gaŋ mi ciarɛ bi gaŋ yɛn. Kä Missouri incident cɛ ta̱a̱dɛ kɛ incident ci kɔn tuɔɔk kɛ run tëë ci wä. Dee wec kä Pibor. Tëëkɛ ŋuan ti ci jiɛɛn cikɛ wä kak rɛy dɔaar kɛ ley. Cikɛ wä rom kɛ jäpɛ ni tɔ̱tɔ̱. Cikɛ ley kɛl wä rom ley mɔ. Ca jɛ ka̱m mac jäpɛ ni kä ci gat jɛ ka̱m mac. Ala wä kui̱c kɛ rɔ. Amäni mëë ci dɔɔ jäpɛ kä cɛ ben nhiam, cɛ ben raar kɛ nhiam, cɛ ley näk. So ci gat jɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci dɔr cɛ tekɛ jur kɔ̱kiɛn ci gat rɔ gua̱th jɔk. And then cikɛ ben dee wec. Ci kɛ lar kɔn tëë jur cakɛ jek jɔw wec in thɔŋ mɔ. Ɔ jur kä ŋu lɛl kɔŋ ëë cakɛ ley rom kɛ kɛ. Cikɛ wä cikɛ tɔ̱ɔ̱c. Ɛn ɣöö ba ŋa̱c jɛn jur mɔ mi ci ben ɔ ɛ jur mi bi ben wi̱c. Kɛ ɣöö thilɛ jur mi dee ben dee wec kä Pibor kiɛ tɔ̱ a lɔari. Ɛn dee ben go̱o̱r dee ŋa̱c ɣöö bi yi̱k bɛ rɛn dee wec kä na. So min ɛ ɣɔw bɛ ben bakɛ ɣɔaa kɛ kɛ wäär ci jur ëë ca jek mëë pan kɛ thiaŋ cɛ ben dee wec. Cɛ na ben mak piny wi̱c cɛ na näk kä cɛ ɣɔk naŋ kä cɛ gaat naŋ. Nɔmɔ ɛ jɛn carelessness kä Nuääri ciɛ kɛl kɔra. But bä thop ni ɛn example da̱ŋ rɛw tɔ. Tin ci tuɔɔk kɛ jɛn pek thiak mɛ te kɔn thi̱n. Ɛn ti cin tɔ̱tɔ̱ mi ci ro̱l mi ci rɔɔdɛ riet ci ciɛŋ cikɛ wä mi wäkɛ. Diɛw jɛ ci kɔn dee ŋot kä ciɛŋ tëë wen. Kä ɣöö mi lar kɔn ɛ kɔn kɛ kɔn naath ba kɔn la̱t. Ɛ kɔn ni ŋuan nɛy ŋuan puɔ̱nydɛ ciɛ mëë cia liŋ kä jäpɛ ɣöö ŋuan ni ciɛ jɛn tɛɛr ko̱r. Ko̱r tɛɛr caap kä cia liŋ bä kä bär. Ɛn ɣöö ŋuan yɛn cäŋ ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɔn rɔ tëëk thuk duël tiani ti la thuk duël di̱t juɔc kɛ. Kɛ ɣöö tekɛ kɛ caap kɛn di ŋäc kɛ rɔ bikɛ rɔ gaŋ kɛ. Canɛ dee ŋäth ŋuan, ŋuan ciɛ jɛn dee wä ko̱r. Kɛ ɣöö mi cia ŋuan bä la ŋuan ni bo̱ckun tha̱a̱ŋ gua̱thni. Mi kui̱ yɛ la yɛ rɔ a kääp kɛ ɣöö mi wëë yɛ wä näk bɛ yɛ näk la ciɛ man nyɛ ŋa̱di. Kärɔ. Ɣän ni yɛn panykun. Ciɛ kɛ yɛn ŋuɛ̈tni cuɔmɛ wec. Kä gaŋ wec ɛ time kɛ kui̱dun. Any generation, any region la bee bɛ ko̱o̱r kɛ bɛ kɛ tɛr. Bɛ li̱th kɛ bɛ kɛ la̱t. Bɛ nɛɛkɛ ti näk kɛ ji̱ tɛ̈r bɛ kɛ näk. Bɛ mi̱th kɛ ti cam bɛ kɛ cam. Bɛ ciɛŋ kɛ ti kɔn tekɛ jɛ bɛ kɛ la̱t. Mi ci gua̱a̱th ci thuɔ̱k kɛ kui̱dun bi ri̱c nɔŋ bä nhial. Ɛn ri̱c jɛ tëëk rikɛ kɛ gɔykɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë ci tëë kɔn la̱t bikɛ liak gua̱n ciɛmɛ ti nɛy tëë ɛn pa̱ny. Tëë kɔn tëë cakɔ la̱t ci ka tëë kɔn kɛ dhaman nɛy ti nɛy thi̱n tëë di ci nɛy ɛ gua̱n. Kɛ yɛn lɛ ko̱r tɛ̈r i̱ run bi yɛn lɛ wa gua̱n ni gan ni kɔ̱kiɛn. Bikɛ wec lɛ ni gaŋ bä. Dieth ji̱ ji̱ gat kɛ bi wec bi gaŋ. Nɔmɔ ni dee diw run ni border protection banɛ jɛ take very seriously. Wec dan tämɛ cɛ ti thuk mec ni nɛɛni diaal ti ji̱ tɛ̈ran. Mi ca kɔn mak banɛ jɛ lat kɛ lat kɛ dec dɔaar mi ci pɛn kä kɛ mini. Kiɛ dec rɛɛk ɛn dec mi tekɛ mi te diɛn kɛ dhap yet. Kä cia pɛn kä kɛ mini mi la kɛn a lɛ la kɛn rɔ a guɛc. Bikɛ rɔ yɔr piny bikɛ rɔ guac. Bi nɛy tɔ wi̱cdɛ riɛ thɔŋ, bi nɛy tɔ wi̱cdɛ riɛ thɔŋ bi rɔ mi ciokiɛn. Bikɛ rɔ defend ɛmɔ mi cikɛ rɔ lep wath. Ɛ jɛn gua̱a̱th in da̱a̱n in diɛɛw jɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n in ɛmɛ. Kuanɛ kan, for example, dhɔl lɔɔkä in te ɛn pa̱ny mɛ te ko̱r thi̱n ɛ. Ko ɛ wec mi guɛc kɛ ɛ ji̱ tɛ̈r in ɛ wun ɛnɛ ɛ riɛk kä kɛ. Ko ca ɣɔ̱a̱n kä ci nyin ŋuan mëëdan ba jɛp ɛ moc kɛ mäc. Kä ɣöö wiaa bia lɔw bia kä wä mak. Kä bä ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ kumä. Amäni bär. Mi ciɛ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee rɔɔd wee nyɔk rɔɔd ciek yɛn gaat di tin kual cɔl gaat di Akobo. Derɛ ciek mi ca lar rɛy ruacni nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ kä käŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö yɛn nyɔŋ ni ɣɔk kä liacni ciem bo̱th. Tɛm nɔmɔ tëëkɛ gua̱th bo̱th mi da̱a̱n rɛw ti kua giɛw kɛn kɛ ɣöö ca bo̱th ca mat thi̱n. Gua̱a̱th ëë lar kɛ jɛ thi̱n ëë cɛ liŋ kä ciɛ maari. Gua̱a̱th ëë juɔc kɛ nɛy ti la cɔal i̱ cieŋ geŋ lo̱ny thi̱n ëë cieŋ bo̱th lo̱ny. Dee wec kä yɔ̱ɔ̱r. Ko ca cieŋ bo̱th ca kɛ näk nɛy da̱ŋ rɛw ɛ cieŋ geŋ. Kä cieŋ geŋ kuiy nambɔr in. And then ca kɛ juɔc raar ɛ cieŋ bo̱th. Wäkɛ luäk nɛy di, wäkɛ luäk ciɛ rɛn. Amäni mëë ca kɛ juɔc raar ci wä ni ro̱l cieŋ kui̱k. Ca kɛ wä tek kɛɛr cieŋ kui̱k. Ɛ jɛn mi kulɛ tek ɛ cieŋ lo̱ny ɛn walɛ. Kä Pibor ca wecdiɛn ni kɛ 20, tuk 20 century. Mëë ca kɛ juɔc kä ca cieŋ bo̱th ca kɛ näk nɛy da̱ŋ rɛw gua̱a̱c cikɛ wä pua̱t thi̱n. Cikɛ rɔl la̱l rɛw kɔn ni cuanɛ nyuŋ ni ɣɔk, cuanɛ nyuŋ, cuanɛ wi̱dan, cuanɛ gul rɛy ɣɔk nyuŋ kɔn ɣɔk. I̱ kiɛ ŋäc kɔn ɣɔk kiɛ mi̱ethni. Kä ɣɔk pa̱ny kuakä yi̱n nyɔk kä yɛn liac cieŋ bo̱th la wä moc ɛ wec kɛ li̱em ti bi jɔk wec ɛmɔ bi kɛn guic. Kɛ mi dan in bi tuɔɔk kiɛ mi bikɛ ben ki wä ba nɛ kɛn ben cɔɔl kɔn ca bi nak dee wec. This is the story. In da la yɛ ra gaŋ jɛ. Riet ɛmɔ mɛ dan cɛ liŋ ɛn ɣöö tuɔɔk kä cieŋ geŋ lony. Kamdiɛn kɛ cieŋ bo̱th. A jɛn ci wula ka̱a̱ŋ ɛ nyɔŋ ni ɣɔk kä liac ni cieŋ bo̱th. Rɛwdɛ, cieŋ bo̱th ko̱o̱r. Kä cieŋ läŋ bä lar kɛn ɛ riet ɛmɔ i̱ dɔ̱ŋ i̱ lar kɛn. Lar kɛn bä ɛ bo̱th ko̱o̱r. And then kä cieŋ bo̱th dɔ̱ɔ̱k kä Lɔw kä Mor. Tekɛ kɛ argument bä riet ɛmɔ jɛn i̱ bëë kä kɛ. Kɛ ɣöö jɛn bo̱th kɛ jɛn the same bo̱th name. Nyɔŋ ni ɣɔk liac ni cieŋ bo̱th. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn mi dee lar yɛn gaat Akobo, kɛ yɛn gaat Lɔɔkä diaal. Nyuɔ̱ŋ ni ɣɔk liac ni cieŋ bo̱th, tɛ̈rɛ ko̱r kumɛ kä liac jɔwec, jɔwec ɛmɔ bɛ thiak kiɛ bɛ tekɛ naath ti naak ti bi ben thi̱n. Kɛ ɣöö gaat di kɔn ti la gaat di balaŋni. Lar kɛn ɛmɛ da̱a̱n rɛy ruacdiɛn mi cikɛ ruac thi̱n ɣöö cikɛ nɛy di kut da̱ŋ dhieec cikɛ ni jäk kä Akobo nɔmɔ. Mi Akobo ɛ tiɛɛr guɔl bi kɛn jac ɔ kiɛ ba jac ni Akobo Lɔɔkä la Akobo Biɛl Kɛc. Ŋot thɛɛr ram mi ŋäcɛ ni ɣöö yɛn ciɛɛr bi lɛ nyɔk mi te yɛn tɔ̱ɔ̱cä. Tɔ̱ɔ̱cä la tɔ̱ɔ̱c kɛ no̱o̱r ba kɛ bi nak piny. Tɔ̱ɔ̱c män kɛɛl kɛ gaat kɛ wuni ti tekɛ mec. Aŋu mi cikɛ ti jɔw wec kɛ jɛ. Di niɛn yɔɔk cäŋ däär. Run di nɛy kɔ̱kiɛn dee kɛ kuany. Inɔ. Cɛ lun ɣöö mi gaŋ rɔɔdu ji̱n dual ji̱n ɛ ɣöö lo̱k nɔ nɛnɛ ji̱n ba ji̱ ben nak piny kɛ näk, kɛ näk, kɛ näk, kɛ näk ciek piny. Ni ɣöö yɛn pua̱nykun guɛc ni kui̱ ji̱ mɛ guɛc kui̱ jäpä kä guɛc kui̱ bär kä rɛɛw. Kɛ ɣöö mi wa ŋa̱c wi̱dun ja̱a̱ŋ ko̱o̱r kui̱c mɛ bi jur bikɛ lɔ ben ba gaat ba bi nyäk kɛ kɛn. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia rɔ da̱a̱k jɛn bi luɔt ka̱a̱ŋ ɛmɛ kɛ jɛ. Tɛ̈rɛ ko̱o̱r kumɛ kä guɛcɛ tuŋ jäpɛ kɛnɛ tuŋ bär. Special kä yɛn gaat di Akobo ti la mor. Kä yɛn gaat Nyabiɛl kɛ närun kɛɛl ni nyaŋ. You have to be patient on that area. Nɔmɔ jɛn mi guic kɔn kä dee nop kɛ jɛ kä ko̱r jam thin. Gua̱n ti nyin ŋuan wä nɛy diaal cikɛ fed up. Go̱o̱r kɛ wä dee kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛn. Ciɛr kɛ mɛ ca lät kä Itäŋ. Nɔmɔ jɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ banɛ cɛŋ ti cien tɔ̱tɔ̱ bi kɔn kɛ diɛl guic kɛ wä gaŋ rɔk kɛ rol dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn mɔ bä yɛ nyɔk kɛ reminding again kɛ the same word, rol lɔɔk rɛɛd ni jɔm kɛnɛ riey nhial. Kɛnɛ ɣöö dɔɔr kum kan der dee kui̱ny ni nyi̱i̱th kɛnɛ jɛn der a ma̱a̱kɔ a kɛn ca dee mec ma̱a̱k raan. Tɔ diaal tɔ kɛn kɛ slogan song ni kɛn ciɛ ɣöö nɛnɛ kɛ i̱ dee ka thuɔ̱k, but tha̱a̱ŋ gua̱nh dee ka thuɔ̱k, tha̱a̱ŋ gua̱nh ciɛ daa thuɔ̱k. Dee ka thuɔ̱k kä do̱rɛ dan, do̱rɛ kɔn dee cak kɛ diit tɔ. Kä do̱r thiak mɛ tämɛ cɛ rɔl cɛ mat cɛ guɛl cɛ lɛ ŋot la ta̱a̱ i̱ tek naan wal. Ji̱ dan cɛ tek jur kɔkiɛn ti ŋuan. Ti ci lɔc ji̱ dan ɛ la lɔc nuɔr cɛ ŋot ɛ la lɔc kɛl. Either ci kuɛɛn kɛ jɔr ba gat mɛ lɔcdɛ ba cal. Ɛ ciɛ nɛr dɛ kiɛ gat mɛ nööŋ jɛ go̱lä. Bɛ piith kɛ lɔc gua̱n kɛ ɣöö ɛn gat kɛɛliw la tëë cäŋ ɛn la piith kɛ lɔc in tekɛ gua̱n. Ci wec cɛ liöm, ci bɛ dhɔran cɛ liöm. Kɛ kɛn movement ti lat kɛ ti rɛy wec. Thilɛ ram mi ba lɛ ŋäth thi̱n kɛ ɣöö ci ciaŋ gɔ̱rä bä ci rɔɔdɛ mat thi̱n. Diɛw jɛ min nɛy tëë kɔn dee cak diit kän ci kän lot kän jɛ kän. Kanɛ mɛ rɛt kɛ wi̱i̱ tɔ̱ ɛni nyi̱i̱th kärɔadɛ jɛn ɛ diw kɛnɛ derɛ rɛt. Kɛ 17 ca mɛ dit danɛ ca kɛt. Cɛ ben thil gua̱a̱th mi lotdɛ. Wee ca bɛ rɛt. Täämɛ bä ro̱o̱lun yɛn gaat Bor cä. Diw yɛn ɛ dɔ̱ŋ jɔm ɛn dee rɛt ɔ. Ca bɛ rɛt bä. Mëë thar kä jɛ dɔ̱diɛn ɛ dan kulɛ tekɛ wa̱a̱t pay yɛn ɛ däk. Kɛ dhɛmɛn ni dan ɛ mëë bä kɛ Taban Dɛŋ. Mëë däk kɛ jɛ kamdiɛn kɛn IO. Cɛ dic cɛ ben ma̱a̱t jɛn dic i̱ dan dic Taban jɛn i̱ däk, jɛn i̱ käp Uror kä jɛn i̱ käp Yuay kä jɛn i̱ bi wa̱a̱t ben käp. The same thing jɛn i̱ käp Maiwut kä jɛn i̱ wä Pagak käp. Kɛn wi̱i̱ ɛ tɔ̱ mɛ dan kɛn gaat i̱ wä wi̱i̱ kɔn käp kɛ gaat kɔn Nuääri. Kän plan kä ba wi̱i̱ kɔn käp tuɔɔk ni kɔn Nuääri tin ku la Nuääri tin te kɛɛl kɛ kum. Kän yɛn nɛn lot dhɔran te riɛkdɛ te tɛt dan. Mi luni mi ciɛ kän nɔmɔ thɛɛr ram mi ba luɔ̱ŋ kɛ bel ko tet kum di̱t ɛ. Moc jɛ nɛɛk tin kɔn tekɛ jɛ kɛɛl kä cuɔth wi̱diɛn kɛ thiathɛ. Bi raan luny jɔk bɛ gaat kɛ kɛ nɛ ciɛ man ni kɛ man bɛ kɛ bɛ näk. Kɛ kui̱ kɛ jɛn nɛ iti ni kɛn kɛ dueer. Te ni kui̱diɛn mɔ jɛn tekɛ cuŋ. Ci naar la ŋäth. Tiɛn ni jɛ wä nɛnɛ wec la ja däk ji̱ kä la ja mat kɛn. Wecdan kɔn nɛy ti kiɛ yɛn nɛy ti ti tɛ̈r kɛ ji̱ ti ciɛ wä tëë mi bia jek thi̱n mi bia cam. Thilɛ mi bia cam thi̱n. Jɛn wä wec la ja lät ji̱ kɛ kä la näk ni ji̱ kɛ. Min dee ruac thi̱n dee raŋ haŋ nɔm ni tin kɔn la̱t kɛ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö te nath kɛ bɛɛli yɛn cuan rɔ bɛl. Ɛ kac ɛn ɛmɔ. Mi ci raan ciɛ buɔ̱ŋ pan. Kä ca gat muɔɔr ca lɛ buɔ̱ŋ raan kui̱c mi. Lo̱n ɔ ci ko̱r cɛ ɣɔt. Cɛ lo̱n ɔ ni ram mi ca buɔ̱ŋ ɛ jɛn bɛ pek buŋ bɛ ram bɛ nyɔk mi buɔ̱ŋ jɛ bä nyɔk. Kɛ the other time. Ɛn ɛ gua̱a̱th ko̱r mi kɛn Kuɔth ɛ car ɣöö gua̱a̱th mɔ ba ko̱r mɔ ba tɛr thin dee par ɣöö nɛnɛ di kään rɛy mac mi ca dɔp ji̱ raan. Ci dee li̱w. Di kään dee na kulɛ ga̱a̱c ŋak kään nɛ di. A jɛn ɣöö nɛnɛ mi kään gua̱a̱th ko̱r mi kään ɛ cop a kään Kuɔth ɛ car ko̱r mɔ ba tɛr. Ci kɔrɛ dee kuɔk kɛ jɛ. Bi gua̱a̱th ben. Ɛn dɔɔr ɛmɛ cuali dɔɔr Gaa-jaak ɛmɛ. Ɛ jɛn dɔɔr yɛn i̱ dan ɛ lɛp kɛn ɛ kɛn. Ɛ nak kɛ lony kɛ kɛn. Kä nak kɛ guɔ̱r kɛ kɛn. Kä juɔc kɛ bär kui̱c kä juɔc kɛ cay kui̱c ɛmɔ thilɛ Gaa-jiök. Ti cu mi jiɛɛn. Ni ro̱l Gaa-jiök ba Gaa-jaak bɛ naŋ kuer. Nɛmɛ pay tuɔɔk. Kä generation mɛ mɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r ti mat kɛ Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök kɛɛl. La Gaa-jaak ko̱r kiɛn tɛɛr bi Gaa-jiök bikɛ ko̱r kiɛn tɛɛr. Nɛy tëë kɔn tëë mät rɛy tëëkä kɛ gaa lɔɔkä kärɔ. Mëë kulɛ tekɛ warɛgani tëë kɔn tëë ca gɔ̱a̱r yɛ kä maktab Lat Jɔɔr wanɛ mɛ. Mëë thar kä ji̱ dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti cikɛ jek. Mi lär kɔn lär kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ji̱ käny ɛŋu mi ci kɔn cuŋ kɛɛl mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä kɔn. Again ci nɛy ti ben nyɔk mi duɔl nɛy kɔn ji̱ maktaba ti la cual kɛ naath kɛ nhiam. Cakɛ ruac ɛmɔ cakɛ wä represented. Kä naath kɛ nhiam. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö thiec naarɔ ruac i̱ dan i̱ ca lat wä tɔŋ liɛ. Mëë cɛ kɔn yiɛth kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ro̱l lɔɔkä. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ ro̱l ji̱ käny kɛnɛ ro̱l Pangak. Kɛ ɣöö kɔn lɔw lät nɛy lät kɔ kɛɛl. Kɔn lɔw tɛɛ nɛy ko̱r kɔ kɛɛl. Kɔn lɔw nhɔk nɛy rɔ. Ci nɛy dee pa̱a̱r kɛ ji̱ käny kɛnɛ ji̱ Pangak kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk ɛn ko̱r kä Wuror. Ko̱r ɛmɔ cɛ Nyirɔl cɛ ta̱c kä cɛ Akobo cɛ ta̱c. Which is true, ɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Ciɛ kac. Mëë cakɔ ben duɔl kɛ kui̱dɛ. Kɔn nɛy tëë tɔt tëë ci duɔl cakɔ rɔ thiec ji̱ ŋu mi dee kɔn ɛ ŋa̱c kä create ca lar ɛ general. Ci nɛy ti ŋuan ca general ca moc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ mi ca mi lat ji̱ käny kɛɛl. Ji̱ käny cikɛ bä raan ni kɛ däkdiɛn piny. Te dee Lat Jɔɔr. Ci Gaa-jaak cikɛ cuun wäkɛ kä East. Cikɛ lätkiɛn ci kɛn kɛ la̱t. Ɛmɔ mi cikɛ cuɔp ɔ, a cikɛ bä yi̱i̱th kɛ buɔ̱ny. Kän Gaa-jiök kɛ mɛ nuŋ damɛ. Ci wut mi la cɔal Gaa-jiök cɛ ko̱r cɛ tɛr. Ɛmɔ mi cikɛ cuɔp ni dee wec mi la cɔal Tiɛɛr Gol ni kä Wandiŋ. Thilɛ Gaa-jaak ti ci Gaa-jiök nuŋ damɛ. A jɛn ta̱a̱ dan tekɛ min tɛɛr kɛ ko̱r, ko̱r bärɛ mɛ bɛ ri̱i̱th ciɛ ko̱r mi dee na rɔ bɛl thi̱n. Ko̱r mi bɛ, min bɛ jɛ ko̱r kumɛ. Kɛ kumɛ te tëëdɛ kɛ ŋɔak diaal ti nyin ŋuan. Mi guic ni wun dee na rɔ luäk kɛ jɛ. Kɛ bärɛ ti kɛ duɛk ciɛ kɛ mɛ te kɔn. Mi ca lat jiäk kɛn banɛ lat jiäk boc kɛn lat gɔaa banɛ lat gɔaa. Kɛn ben gua̱a̱th ko mi ca yɛ mam ciɛ mëë ca kɔn mam kä Jubɛ. Ɛ jɛn kulɛ ŋot kɛ kɔn kɛ wuɔr mɛ cɔt ɛnɛ ko ca kɔn mam kɛ ko̱r mi kɛn kɔn i̱ ca̱a̱t. Kä cäŋ ca nɛ ca̱a̱t bä tëë nɛy ti ŋa̱c kɛ jɛ. Ca kɔn dhɔŋ kä plan dan ko canɛ plan dan canɛ la raar. Ruac kɔn kɛ ruac la ruac kɛ gaat ti tiani. Thilɛ kɔn tɛ̱̈ɛ̱̈ kɔn Nuääri. I̱ wa i̱ wäth kä kɔn. Kä ciɛ wäth ma distraction nɛ kɔn rɔ kɛ thuk kɔn. Jɛn i̱ dan i̱ nak kɔn. Ko ji̱n mi ti kɛ gɛm kɛ ram mi buɔc. Mi ci ko̱ru dee luɔ̱ŋ physically. Kä jɛn ciɛ la duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö ŋak mɛ bi duŋdɛ biɛ nɛn. Ram mɔ bɛ rɔɔd rial kä kɛ ɣöö jɛn ŋäc jɛ moc yɛn rum dɔɔr cɛ biɛ näk ci ko̱r cɛ ko̱r bi luɔ̱ŋ. Bɛ rɔɔd moc kɛ thakin mi tɔt mi rɛy jiɛ bädɛ. Moc yɛn rum kɛ gua̱a̱th bia rum thi̱n mi nhiamdiɛn. Kɛ ɣöö gaŋ rɔɔdɛ ciɛ bi näk. Bɛ kɔn dhɔ̱ŋ ni ji̱ näk kɛ ɣöö jɛn ɛ ready. Kä ɣöö bɛ ji̱ bɛ rɔɔdɛ gaŋ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ. Ca kɔn nɛn tɔ̱w. Ca kɔn nɛn tɔ̱w. Ci gaat rɔ rialikä jɛn ɛ dan ɛ nak kɛn kɔn. Kɛ dhɔr ɣöö duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee lar kä ken ɛ lath kä action. Kɛ kɛn in luɔc kɛ rɔ ti mäni mi ciɛ kɛn tɛm bä kɛn the same thing. Kä kɔn ti latkɛ ɣän ni diɛw jɛ. Mi latkɛ ni thuɔ̱k thilɛ bɛɛl mi banɛ lat ko̱r mi kɛn gua̱a̱dɛ mi kɛn ɛ ben. Dee rɛ pa̱a̱r ko mi cäŋ ciɛ jek gat ji̱n di kuän mɔ di yɛ cam. Kä kɛn Kuoth ɛ cak kuän mɔ bi cam dee tɛm mi tɔt mi gäl gäl mi gaŋ. Ko̱r mɛ cäŋ ba tɛr mi wä gua̱a̱th ben kä ɣöö ba jɛ tɛr. Ɛ dholi Gaa-jaak bia tok wä dɔl lä Bentiu. Ciɛ wä jɛn tëëkɛ mi dhal Gaa-jaak, but kɛn cuɔp ni gua̱a̱dɛ. Min dɔ̱diɛn bä kiɛ ko̱ran kɔn nɛy ti la cual ji̱ käny ti ci ko̱ran cɛ päär kɛ ko̱ri dho̱ri kɔ̱kiɛn. Ciɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn te kɔn kɛ dääk kɛ kɛ. Mi cäŋ mi ci naar matdɛ. Ɛ ci kɔn ɛ kɛɛl kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋot ɛ te kɔn kɛ dääk kä culture kɔn kä mi tɔt. Kɔn ji̱ thi nuëë te kɔn kɛ culture an kɛ kui̱ ko̱o̱r. Ɣöö ko̱o̱r an la kɔn ran lär lär thi̱n ɣöö ko̱o̱r ba tɛɛr ba ŋa̱c ɣöö ko̱o̱r mɔ ba tɛɛr nɛy. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn mi ci ko̱o̱r ben ci kɛn a lar ko̱o̱r mɔ palä jɛ. La ja tɛɛr kɛ immediately. Kä naar la lär kɔn lär kɔn lär an tëë kɛ wun ni pua̱ny. Ti ci jiɛɛn cikɛ wä jal kä bi ko̱r ɔ bɛ lɔ tuɔɔk. La ya jiök kä mi te ŋak jɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ŋak kä ko̱r ɔ mɔ ca bi tɛɛr. La päkɛ ba lip ni nɛy ɛ tɔ̱ mɔ cäŋ dan cikɛ ben. Ko kɛ nɛy ti ciɛ wä la̱ny kɛ nak kɛ ko̱r ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba duɔ̱ɔ̱p in ba tɛɛr ko̱r. Bi kɛn tactics kä bi kɛn kɛ la̱th. Kä no̱o̱ŋ ba no̱o̱ŋ raar na raar mi ca yɛ joc. Bi kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn mi la yɛn a liŋ wä nɛnɛ. Ɛn wä ko̱r puɔ̱nydɛ jɛn la naath ruac thi̱n wä ko̱r ba kap ni. Ko̱r mi yam yɛn wä thi̱n la ɛ ko̱r jɛn ɛn bia cuɛ wä thi̱n. Cɛ gɔaa ko̱r bä mi ca nɛɛkun mi ca kɛ näk. Kuanɛ lar tämɛ nɛmɛ ciɛ kɛ tuŋ ciɛ rɛŋ in dɔ̱ŋ ku kɔn ŋa̱c in la yiëëth kɛ bär ni run ku run. Cɛ kɛ thuk bä ni kɛn rɔ̱n ɛ thaar ɛ ci wä. Then cɛ kɛ ben nyɔk mi näk kɛ kɛ nɛy ti cien tɔ̱rɔ cikɛ ŋot kɛ mi bum kɛ. Cɛ kɛ weekend. Mi cäŋ wäkɛ dee kɛ moc kɛ nɛy ti kua kä lɛ cover ti dee jal kɛ kɛɛl. Lot do̱ tuŋ ɛmɔ. Ciɛ tuŋ mi ŋot kɛ mi bum ɛlɔ̱ŋ mi dee ko̱r ɛ tɛɛr kä rɔadɛ. Go̱o̱r jɛ bi naar rɔ rialikä. Ko̱r bä la dɛy kɛ la ka kɔakɛ. Ko̱r bä la mäc ka kɔakɛ ba kulɛ kap. Ɛ ci ji̱ gɔal ŋak cikɛ tekɛ mäc da̱ŋnɛ. Kä cikɛ tekɛ dɛɛkiɛn. Cia ko̱r dee kap kɛ mäc ti tekɛ dɛy ti kal kɛɛli. Kɛ ɣöö ɛn dɔɔk puɔ̱nydɛ jɛn ku la gääŋ rumɔ. Ɛn ɛ gaatdɛ thil mi ca dui̱r kɛn kɛn ben gua̱a̱th mi wä gua̱a̱th ben. Bia liŋ. A jɛn di min di mat yɛ kä nɛy di kɔn tin dɔ̱ŋ yieth rɔ̱ kɛ riet. Ci nɛy ti ca nɛmɛ lɛl nɛy ti ca nɛmɔ ci ruac mi gɔaa. Cɛ gɔaa. So dee ra ɣöö wi̱c muɔl ana ra bɛl thi̱n kɛ cual kɛ yɛ ŋakni. Cäŋ ni lueek kuthni kɔn tämɛ nɔmɔ la luaak Kuɔth a cuɔl kɛ pastor. Ca li col Jesus mi kula Kuoth in kual pal jɛ. Ba wä cɔl puɔ̱ny ran ni nɛnɛ i̱ luaak ŋak. Dɔ̱ŋ dee ra jɛn kulɛ tekɛ bɛl ti bɛl naadi. Yɛn pa̱nykun yɛn dhol Gaa-jiök. Tëëkɛ Gaa-jiök ti a rɛy Gaa-jaak kɛ nɛy ti cien tɔ̱tɔ̱. Bikɛ ko̱r tɛr kɛ Gaa-jaak kɛɛl. Yɛn Gaa-jiök ti dee wi̱c ni raari. Bia guic ni kui̱c mi la kui̱ ja̱a̱n ni mi. Ku kɛ nɛy ti la ji̱ ko̱r kä kɔn. Dee ben bikɛ ben kɛ ba rɔ ben col. Nɔmɔ ɛ your task force ɛ bia guic kɛ wä lat dun nɔmɔ. Min bi ɛ mat ŋot kɛ ni kɔn tuɔɔk ɛn bia rɔ pal piny kɛ bel kun kɛ rɔ ko̱r thi gua̱a̱c cɛ rɔ lany thin. Ca lar ya kɔk ci run diaal a bak kɛɛl a ruɔn a bak a bakdɛ. Ruɔn bi lɛ bak i̱ dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä bak kɛ bakdɛ mi tɔ diɛn kɛ wä jɛ ruɔn mɛ bi bak kualɛ ruac thinɛ. Bɛ lɛ bak kɛ bakdɛ ba ya kini kɔkiɛn bak lɛ nyɔk mi kan ni kɛ. Nɔmɔ dee luäkdä kɛ dee thokdä dee mat yɛ kɛ ɣöö ci na rac cɔk kɛ ti thil luɔ̱ɔ̱ni. Kɛ kui̱c mɔ bia päl. Kɛ kui̱c rɔ diɛn ŋäc kɔn ɛ kɔn te kɔn kɛ border kɔn. Ciɛ nyɛ ja̱a̱n kɛn a ro̱l mi gaŋ kɛnɛ kä border in. Thieŋ te kä border. And then thieŋ kärɛw, thieŋ raar kɛnɛ thieŋ rɛcä. Te kä border ti gaŋ kɛn kɛ. Ɛ yɔ bi gak guaŋ wä jek kɛnɛ kä border. Bi cieŋ kuek kɛnɛ cieŋ lony bi wä jek dee wic kä Pibor te kä border. Kɛ Bär kɛnɛ Jabɛ. Bi Lɔw Mor bi kɛ jek te kɛ border kɛ Jabɛ kɛ Bär. Bi Gon wä jek te kɛ border kɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Jabɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ ruacɛ kɛ kui̱ East. Bi Tɛɛt kɛnɛ ji̱ Pangak bi wä jek kɛnɛ kɛ border kɛ ji̱ Pangak ka border kɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛ na mi cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaarun yɛn nɛy tɔ̱ bia la̱t bia la̱t. Min dɔ̱diɛn ni ɣöö mi la tuɔɔk jɛn in. Mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. Ko̱r mi ca na nak piny thi̱n, yes. Dee na jiɛɛn kɛ ɣöö wa na wa kɛ guil. Mëë ko̱r mi ba tɛɛr ba yɛ la̱r lär kɛ tëëdɛ ɣöö ko̱r ba nɛ tɛɛr yɛn a kua liep gua̱a̱th ɛmɛnɛ. And then ba yɛ moc kɛ mi cam yɛn ɛ. Ɛmɛ mi ci gua̱a̱th ci cop. Kä nɛy ti kɔn in tekä border ɛmɔ. Ji̱ border ɛmɔ ka̱n yɛ welcome ɛ kɛn. Ŋa mi dee yɛ moc kɛ mi cam yɛn ɛ. Kä ko̱r dee yɛn kulɛ kap dee yɛn ɛ kap nikä. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱ckɛ gua̱a̱th in dee ko̱r kap thi̱n ɛ kɛn ŋa̱ckɛ dup tɔ. Bia kulɛ wä la ɣöö kɛ yɛn force mi bi kulɛ luäk nikɛ. Bi yɛn reinforcement. Ɛ jɛn mi la la̱t kɛ kä ko̱ri tin kɔn in te naath thi̱n kä ji̱ border. Min dɔ̱ŋ la ya cual kɛ kɛ tet mi tëë kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä cuiidɛ kɔn cuiidɛ yɛ yɛn gaat tɔ̱tɔ̱. A lo̱c guic yɛn ɛ ci yɛn ɛ bi luäŋ la wee yuɔrkɛ. Wee yuɔrkɛ lot wee ba gat ba ja̱k ɣöö yɛn la̱r ciɛ ŋak lär ɣöö ko̱r ya bi ben ci nɛy bi luäŋ kiɛ ko̱r ya bi nɛy kam ni go̱o̱r ni yɛ thi̱n bia nɛy luäk. Mi ca thiec ɣöö mi ca thop ɛ gaat Kiir tin di̱t. Thiec kɛ gaat manikiɛn tin tiani ɣöö kɔn lua̱k kɛ nɛy. Ya ɛn thok duëël kä Gaa-jiök derɛ nɛy ti jiɛn 5, jiɛn 5, jiɛn 5 derɛ kä pick up. Kiɛ 100. Kua lar nɛy ti 400. Kiɛ 500, kua 500 kua kɛ rialikä 100 kä Gaa-guaŋ. 200 kä Ciëläŋ, 200 kä Ciënyalieth, 500. That is it. Nɛy tɔ̱ dee kɛ ben dee Gaa-jaak bɛ naŋ kuäärä kɛn. Päärä bä mi tëë mi ci tuɔɔk mi te kɔn kɛ cooperation mi gɔaa a ŋäc kɔrɔ. Mi tëë mi ci tuɔɔk kui̱ Gaa-jiök. Dee Gaa-jaak dee kɛ nɛy ti 500 dee kɛn kɛ kuany. Dhɔrɔ kɛ kuɔr, dhɔrɔ kɛ kuɔr. Lot dee Thiäŋ dee kɛ 100, dee Ciëŋ Nyaw Ja̱a̱ni. Dee Ciëŋ Waw, dee Ciëŋ Cany kɛ Ciɛrɛŋ. Nɛy ti 500 dee kɛ jäk kä kɔn. Dee kɔn kɛ luäk kɛ kɛn. Kɛ permission kä ŋa, permission kä yɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Ciɛ mi liɛŋ ni jɛ bi na kɔn wee la tuɔɔk la kɔaŋ kɛ wee mi thiak ji̱ kɛ kɛɛl. Ɣöö nɛnɛ te kɔn gua̱a̱th kɛl, yɛ te kɔn gua̱a̱th kɛl kɛ nɛy ti te kä border. Kɛ Lɔw ti kɛ Gaa-jiök kɛn kɛ ji̱ kuecin kɛɛl ti te kä refugee camp ti. Lot ɣöö administration diɛn ti dhol Gaa-jaak kɛ kɛ nɛy ti kɔn in ti la Nuɔɔri tin thiak kɛ kɛ. An tëëkɛ mi jiäk kɛ kɛn tekɛ responsibility kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Cikɛ ŋot la ɣöö i̱ lät kɛ la Gaa-jiök wala i̱ lät kɛ la Lɔw. Ce̱tkɛ mëëdan ëë te nɛy kɛ run tëë kɔn. Mëë te nɛy kɛ Itäŋ, ba Itäŋ ba lɛp kɛ nɛy Pilual. Nɛy tëë kɔn ëë la responsible kɛ ji̱ dhɔaar mɔ kɛ kɛn gaat i̱ thieen i̱ tɔ̱tɔ̱. Mi cäŋ mëë ca ko̱r ben tɛr kä Itäŋ, ɛ cikɛ te thi̱n ɛ nan ɣɔaa ko̱r ro̱l ëëdan ŋot ɛ nanɛ. Thilɛ ɣɔw caari. Kä ko̱r bä la cua pek kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Kɛn cäŋ kɛ kɛl bä mi ca bär ca kɛ luäŋ ɛ joc jɔk. Lun nɛnɛ ci Thiäŋ cikɛ rɔ bi lɛ luäŋ kɛ bikɛ ben. Ɣöö la ka tɛ̈r kɛ ŋot ɣɔw tëëkɛ iŋa̱rɛ tëëkɛ nyacɛ. Nɔmɔ dee jɛ guic kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ prap, ciɛ riɛk mi di̱i̱t kä kɔn. Cäŋ dan ci gua̱a̱th ben kɛ ba ko̱r mɔ ba tɛn nɛy ti nyin ŋuan kɛ bi gua̱a̱th ben. Yɛn ba yɛ la lät mi cɛ dhal, ci mal cɛ dhal. Min di̱t ni jɛn. And then dee kɔn go̱o̱r ɛ lep duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔ mɛ kual cɔl duɔ̱ɔ̱p Itɛŋ. A bä kä Gambɛlɛ a jɛn duɔ̱ɔ̱p jäl kɛ kuän kä jäl kɛ yiey diaal ti ŋuan. Mi ŋot dee puc lɛ wä nak naath thi̱n. Kä ci kumɛ bucni känɛ yakin känɛ ka̱n lot cɛ kɔn ka̱m ko̱r. Bi dholi Gaa-jaak ba dholi Gaa-jiök la lär kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ gaat banɛ kɛ ben gaŋ duɔ̱ɔ̱p bikɛ station kɛn bi kɛn ŋäc rialikä. Gua̱th kɔn in bikɛ bär liɛp kɛ thi̱n kiɛ ba thurbil ba kɛ nhök jal. That one ɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ cäŋ tɛɛr in bo̱r. Kɛ ɣöö mɔ kɛ ben kɛ bär ba thurbil pen jal ɛn puɔth ɛmɔ mɔ tɛŋ gua̱a̱th ɔ bikɛ nyieny kɛ nɛy ɛ tɔ. Then bi thurbil wä. Kɛ ɣöö ca na bi pal buɔth. Nɔmɔ tɛ administration tɛ ga̱a̱ni ti kual cɔl dhol Gaa-jaak. Especially kä gaat bunyni. Ni gaat bunyni te kä Tiɛɛr Gol tin te kä Wanthɔa tin te kä Burubiey. Kɛ kɛ nɛy ti dee nöp kɛ tet mi cɛ gaat mi cɛ kɛ dhal. Kɔn a kɔ mɔc kɛ puɔth, kɔ mɔc reinforcement. Jɛn naan guɛcä min dee kɔrɔ nhɔk kɛ jɛ. Ko̱r ca na kuɔk thi̱n, mi ci ko̱r mi ci ben ci na ra kuɔk. Mi cɛ pak cɛ pak. Thilɛ ruɔn mi ca kop kä wac. Thilɛ ruɔn mi ca col na. Nɛy ti mi cäŋ cikɛ col kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn diaal bi ciɛ rɛŋ nɛy kɛn col at any time. Kɛ ɣöö tekɛ ko̱r nɛy ti kɔn in cɛ moc kɛ cɛ ram ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn thuk duëli kɔn ci käny kɛ dholi ciɛ rɛŋ. Min daan dee kulɛ lor kɛ kiɛ dee kulɛ jakä ɣöö bi lɔcdiɛn bɛ kulɛ kɔc. Dɔ̱ŋ jɛn ɛn gak tha̱a̱ŋ nath kɛ jɛ ɣöö ko̱r cɛ dee pak. Ko̱r bä mi dɔ̱diɛn la go̱o̱r jɛ nɛnɛ bɛ tekɛ nɛy ti ba kɔn luɔny dɔɔr ba cieŋ ba na ba kɛ spy. Spy puɔ̱nydɛ cɛ ta̱a̱dɛ kɛ biɛm kä ɣöö muɔ yɛn ɣöö ciɛ ŋak ba kɛ kap ko̱r. Go̱o̱r jɛ bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ji̱ dhɔaar ɛmɔ kɛ ŋa̱a̱ni kɛn ŋa̱a̱ni tin kɔn tin tuɔ̱ŋ tin bom. Kiɛ tuɔ̱ŋ ni bi rom kɛ ciɛ ŋak, kɛ ciɛ ŋak kɛn ciɛ ŋak. Tekɛ kɛ mäc da̱ŋ di. Mi nyieny kɔn kɛ jur a ka̱n mak ni kɔn a kɛn mäk kɔn ni kɛ. Banɛ kɛ yi̱ ŋa̱c i̱ wi̱c naan bakɛ ji̱k thi̱n ɛ wi̱c ŋu. Kä tuɔ̱ŋ bä wä tuŋ ciɛ ŋak kɛn tuŋ ciɛ ŋak bikɛ wänɛ kä bi tuŋ ɛmɔ wänɛ. Kɛ ɣöö tekɛ kɛn cikɛ puɔt jɔk kiɛɛr. Cikɛ wä ni raar. Raar mi kui̱c kɔn ta̱a̱ naan dee lätdɛ. Mi jɛn wä ŋotdɛ tëëkɛ pi̱w. Ɣän dee nɛ lat kɛ duɔ̱p ji̱ käny lɛ ji̱ käny a lät ni ko̱r. Ɛn ɣöö ko̱r a lip amäni mi ci ɣɔw kɔn kööt. Mɔ ɣɔw kööt pɛt jal kɛ luudi. Then bi nɛy ni kac raar tin wä ko̱r ko̱r bikɛ wä. Ba kɛ wä jiäk gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ kɛn ji̱ tɛ̈r. Nɔmɔ dee guic ɣöö jɛn ta̱a̱n dee lätdɛ ɣän i̱ ci kɔr ciaar bi moc kɛ ruacni kɛ ti thil luɔ̱ɔ̱ni. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ luɔ̱ɔ̱ni la na moc rɔ ɣöö bi lɔc na jiäk lɔr baŋ. Cuarɛ na bɛl inɛnɛ tek nɛy ti ci dual, thilɛ ram mi ci dual. Kän ben ni time, time kän ben. Bel puɔ̱nyni mi kän ciɛk, ciɛ dee kuɔk ciɛk. I̱ ciɛk ni kɛ ɣöö bä i̱ cam. Kän kɛ kɔn pakä cakɛ bi col kɛ ɣöö kamdan kɛ bär ɛmɔ. Mi te thi̱n mi ca pith ni ri̱c ni dhiac kɛ jɛ dɔɔr ɛmɔ. Dhiac kɛ ni kɛn bär thi̱n. Kuɛ la nɛ di ca näk ɛn dup bi tɛŋ ɛmɔ. Kɛn bär ni kɛ dhɛmɛ ni wal. Ruac ɛmɛ dee jɛ lar ɣöö nɛnɛ cuarɛ kɔn moc kɛ leep. Ŋot ni gua̱a̱th cäŋ wä gua̱a̱th wä ben. Ɛn wä bi ko̱r mɔ ba tɛɛr, ba ko̱r ba tɛɛr. Puɔ̱ny naan in di̱t ni jɛn ni ɣöö kɔn lua̱ŋ ni rɔ kɛ ga̱ŋ. Kam dhori kɔn. Kä cuanɛ pɛl jakä lenyɛ ruac. Gaŋ rɔ dhori kɔn kɛ ɣöö kɛn ŋuɛ̈tni pa̱nykiɛn kɛ kä lath keri. Tin kɔn in gaŋ kɛ tin gaŋ däw tin gaŋ wec. Ɛn ni cieŋ bi yik tek naath ti biɛ gaŋ. Yɛn ji̱ buɔdɔr tekä buɔdɔr palä niɛn gaŋ dholi. Kɛ ɣöö mi ŋäc kɔn ɛ wi̱c mɔ tëëkɛ ya̱a̱k ti cam kɛ det. Ci luaadu dee päl lɔr baaŋ kä ni protect. Wec mi tekɛ lony la naath burɛ ɣɔɔk kɛ ɣöö mi wä ley wä ben bia ɣɔk bia kɛ gaŋ. Kä dee wä gua̱nɛ dee ŋuanɛ dee gua̱nɛ gaŋ ɣɔɔk kä gaŋ gan kɔn. Ciɛ jɛn. Ruac mɔ jɛ ruac in di thop kɛ jɛ ruɔn mɛ, mɛ lät kɔn malɛ kiɛ mɛ lät kɔn ni nyin wec tämɛ, ciaŋ ca ciaŋ mi bɛc bɛc kä bɛc de ni ɣöö dääk in dan in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö Kuoth ci kɔn cak la nɛy ti ci kɛl bi mat nyin kɔn diaal. Kɔn ka lät te rɛydiɛn kɛ kɔath ti nyin ŋuan. Thilɛ kɛl mi ca mec lat in nuɔɔri ni kɛ gua̱a̱th ɛ bäri dan bikɛ mat thi̱n kɛ kɔr pänh. Kɛn däk piny kä duɔɔr cäŋ mi gɔaa mi guɛc kɛ i̱ ca dee yar. Te rɛy nath kɛ cɛy-tan ti ŋuan ti ci Kuoth kɛ cak loc ti jiɛk ti la raan car mi dee cieŋ dee rɛ däk. Dak nɛy ti kɔn in ti ruɔl kɛ na la raan wä nɛnɛ mi wee te cien mi ruac inɛ ba wee cɛ dual. Kä wut wec di dual kɛ dhɔrun kɛ wee cieŋ. Däk ji̱kɛ kä la ja mat kɛn ɛ lar yak cam jɔkä. Rol däk ji̱kɛ kä la ja mat kɛn then mi ci gua̱a̱th ben bia dhɔrun bia däk. Cieŋ mi thil mat cieŋ mi canɛ däk in dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi. Kɛ nɛy tëë buɔ̱m buɔ̱m tëë ŋäth kɔn tëë ku la kua̱r kɔn kɛn nän cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram in ku la ram in la nääk kä kɔn. Tëë tëë kɛ dhɔr mi ci ŋot ɛ ci kään kä nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ kan bok kɛ buɔ̱m. Ɣän dee ko̱r ɛmɛ ruac in dee thɔk mi dee guut kɛ jɛ. Dee ra simple story. Cɛ pay tuɔɔk mëëdan ni kɛ 1902. Ɛ jɛn ëëdan ɛ kap kɛ Ŋundɛŋ ko̱r kɛ jɛ ɛ liŋ li̱ni wun mi la cɔl Bill Wɛt, Major Bill Wɛt. Mi jiɛn te wee Kondok cuɛ Ŋundɛŋ min kap ko̱r ni thar bi̱i̱kɛ. Cuɛ wec ben waŋ kä cuɛ tec diaal. I mean, cuɛ tec diaal ŋuan cuɛ kɛ waŋ kä cuɛ det kɛnɛ ɣɔk cuɛ kɛ pɛc. Kä cuɛ tɔŋ gɔr cuɛ kɛ tha̱a̱ŋ tɔŋ gɔr cuɛ kɛ naŋ. Gɔr tɔŋ gɔr la tɔŋ gɔr la ti la lath kɛ wi̱i̱ bi̱i̱kɛ. Ko̱r mɔ cuɛ te thi̱n kɛ run diaal tɔ. Män mëë cɛ cop ni kä Eastern Nuer. Mɛ mëë cɛ wä ni kä Pangak. Mɛ mëë cɛ wä ni kä Western Nuer. Jäl kɛ ni̱n kɛ ni̱n kɛ ni̱n kɛ päth kɛ päth kɛ päth kɛ run kɛ run kɛ run. A jɛn ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi loc rɔɔdɛ mɛ la yɛn a liŋ kä Nuɔri wa i̱ cal yaŋ dɔw. Lotdɛ ko̱ran kɔn Nuɔri la da la ra tok ɛn. Mëë dan tëëk nɛy ti pɛl pɛl ti ci ruac ti la kɛn a lar wuni. Cuanɛ rɔ jak kɔn bi kɔn guic ni ko̱r. Ɛ tɛɛr kɔmɛ wuni ko̱r ɛmɛ bɛ kɔn diaal bɛ kɔn mat bɛ kɔn yar bɛ wä wi̱ni diaal. Lut wä tɛm panyɛ la yieth kɛ ciɛ ŋak bɛ ciɛ ŋak yieth kɛ cia te thi̱n. And then ɛŋu bi tuɔɔk bɛ kɔn weekend go̱o̱li. Ɛ jɛn ni dan ni ca lat ni tëë kɔn tëë pɛl pɛl tëë kɔn. Kä ta̱a̱ ɣän cɛ ben la thuɔ̱k wun ɛnɛ ta̱a̱ thilɛ dhɔr mi ci lɛ kään. Dɔ̱ŋ dee ka dhor kɛl tin kɔn ti te däär ti ciɛ min te koc. Koc dɔ̱ŋ jɛn dee ŋuan ɔ min guɛcä kä map. Wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn kɛn a riɛkiɛn ti tekɛ kɛ dhɔr bul nɔmɔ jɛn a riɛk ni ciaŋ. Dhɔr lek ni jɛn a riɛk ni ciaŋ dhɔr Jikäny tin tekɛ border kɛn a riɛk diɛn. Bi ben kä mi la cɔal i̱ Pinjaa bi ben kä Adɔk. Bi wä kä Mayɛndit kɛn gua̱th tɔ̱ kɛn diaal tekɛ kɛ ko̱r ti tɛr kɛn kɛ. Plus mëë ca nan mɛn mëë ca thop kä Jubɛ ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ kɔn tëëkɛ ka̱n ti jiäk kɛ ka̱n ti gɔw. Jɛn ɛ ca kɔn lat ɛ British jɛn ɛ jɛn the same thing ɛ ca kɔn lat ɛ British mëë dan. Amäni mëë ci gua̱a̱th ben mëë ben a min tekä piny bi na kulɛ ben, bɛ na kulɛ ben käp kɛ ŋa̱t kɛ 1929 mëë kulɛ näk ni Guäk Ŋundɛɛŋ. Yɛ thiath lat ko nɛnɛ bɛ na däkä piny. Cuɛ Guäk cuɛ lɔ jek kärɔaadɛ kɛ nɛy ti tɔt ti cuɔp kɛ kuɔr kɛl kärɔ kɛ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ däkä piny. Cɛ kɛ moc kɛ thiathɛ tha̱a̱ŋ kɛn köök cɛ kɛ moc kɛ ɣɔk. Tha̱a̱ŋ kɛn moc kɛ bieyni. La Guäk pal pɛn kärɔaadɛ ma mëë ca Guäk ca bi näk. Kɛnɛ nɛy tëë ca näk kɛɛl kɛ kɛ. A jɛn thiath ni mɔ tɛm pany a jɛn lɛ dɔbɔ ko kɛ buɔk ni kɔn tëë ca tɔrɔ gɔr kä thin. Kuɛn kɛ kɛ ji̱ tɛɛr kɔn. A jɛn ci rɔɔd locɛ. Kä kɔn kä ŋotdɛ bä kän kɔn mir. Kɛ ɣöö kä nɛy ti kɔn tin ku la ji̱ tɛɛr kä kɔn. Kɛ kɛn nɛy ti kual cɔl inɛ kɔn kulɛ te kɛɛl tɔ kɛ kɛ tin kuak lɛ luäk kɛ ca. Kä lar kɛ jɛ ɣöö ŋak mɛ ji̱ ramdan la ri̱i̱c dhɔr mɔ. Ba ji̱ jäk kä gaat dhɔrun. Ba thok di kum. Irun. Bi wä ruac kɛ ruac mi dɔ̱ŋ cä lɛ ruac i̱ dan i̱ ruac kɛ ji̱ pan. I̱ ruac cɔk cɔk kɛ ram mi ci dhɔm kɛ ram mi ci kual. Kɛn kɔn dak dhɔran, o dhɔran min dak ŋäc kɔn. Duno banɛ ciaŋ mɔ banɛ jɛ ba rɔ päl kä thin. Ɛn kɔn yɛn gaat diaal ti la liɛŋ kɛ yɛn gaat ji̱ käny diaal. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ thim ci kɔn ni dhal lɔw bä thim ci kɛn ni dhal. Cɛ na dhal la juɔc kɛn ni na mi ca yɛ juɔc cɛ lon ca yɛ puɔt. Ko̱r la ya guath kɛ mi cɛ yɛ däk bia rɔ la wä rial kä bia la wä luny jɔk. Bia rɔ go̱r kä mäc bia rɔ go̱r kä dɛy bia luny jɔk. Mi cɛ yɛ dhal kɛ ko̱r caŋ daar bia kɛ nak piny kɛ ca lar wä thilɛ wut mi puɔt wut. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛ nɔmɔ. Nɔmɔ jɛn my greeting kä kɛn läri tin dee kɔn kɛ nyuak kɛɛl. Kɛn ti ciɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Cuanɛ ruac jal lenyɛ maar in tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö raan bä mi bɛl yɛ dee yɛ bɛl bä dee yɛ cuɔl dee yɛ ŋa̱c. La duɔr mɔ yɛ kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kän cuɔp ni gua̱a̱th. Ca Kuoth ca ya cuɔk kɛ Kuoth mi kän ɛ decide kän ɛ gua̱a̱th mi rialikä. Ca Kuoth cuɔk dee raan wä näk kɛ wal dee lɛ wä cuɔl i̱ thar kä jɛ. Kä tëëk ram mi dee näk bä dee lɛ wä cuɔl bä gatdɛ kiɛ dee lɛ wä cuɔl gat gatdɛ. Kä cɛ lon wä nɛy tëë kɔn ti cikɛ dual dee lon wä kän gua̱a̱th kän ɛ cuɔp kɛ ɣöö ram mi ni thop kɛ ɣöö bɛ li̱w. Gaŋ ni ni rɔ kä ŋa̱cni mi da̱a̱n bi tuɔɔk kä kɔn. Min dɔ̱ŋ ni ɣöö yɛn pa̱nykun wec in da̱a̱n la min pen kɛ min la ma̱a̱k kɛ ni ciaŋ. Ci dhol la cɔl i̱ Bol. Cɛ gɔ̱r kɛ kui̱dɛ pan ɣän cä comment thi̱n. Wec ɛmɔ ko mɛ la cɔal i̱ New Land. Cɛ lar i̱ cär kɔn kɛ ni tekä thi̱ji̱n. Yes, ɛ thi̱ji̱n. Ko thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ na. Ca kɔn kulɛ wɛl kui̱ käny ca̱ŋ. Kui̱ puɔ̱ny ca̱ŋ kula dhɔran in tekɛ naath in te kɔn kulɛ rom kɛ ji̱kɛ. Ɛ jɛn ca kulɛ tek kɛɛr ɛ bär, ɛ jɛn kualɛ lo̱k wi̱c nan in ca lat ɔ. Mɛ la ma̱a̱kɛ ni run diaal cɔal i̱ Maŋuɛ. Ɛ jɛn la ma̱a̱kɛ ni ciaŋ. Cɛ lar duŋ gɔaa kɛ rɔr kɔn wi̱c mɔ puɔ̱ny ni dee muc kɛ naath ti ŋuan ni biɛl la. Kɛ ko̱r kɛ ruac. Kɛ ɣöö lo̱k bärɛ i̱ ba la̱t a la̱tkɛ. Banɛ rɔ wi̱i̱ ni kɛ jɔk pa̱a̱m mɛ mi canɛ rum thɔŋ mi. Mi wanɛ ko̱r wä lath nhiam. Luc bärɛ mɔ ciɛ mi bi ŋal thuɔ̱k. Bɛ te thi̱n duni ɣöö luc ciɛ mi ciɛ kɛ ko̱r kap kɛ yɛ. Banɛ rɔ luc kɛ kɛ ko ba ca kɔn ba kɔn ŋi̱i̱c bä kä banɛ kɛ puɔt kɔp in te kɔn lät kɛn kɛ. Kɛ raan mi ti kɛɛl kɛ wään mɛ ji̱n mɔ di ni kual. Mi kual bä kɔn nak kɔn kɛ tɛ̈ banɛ kɛ näk bä kɛ tɛ̈. Mɛ cäŋ i̱ thɔ̱cdɛ päl. Ok, kä mi wee wä tekɛ mi ba lar ba mal ba lat mal bär bä mal mi ŋuɛth ŋuɛth. La ba wä mi cɛ kɛ cuet bikɛ rɔ nyɔk. Kɛ mi rial kɛ rɔ̱kä kɛ ɣöö ko̱r mi ca lar ni kä ni dee wec kä mi la cɔal i̱ kä Wutala. Gua̱a̱th in te kiŋ thi̱n la ri cieŋ kä bilic kä Adoŋo. Kɛ jɛn cɔal Adoŋo ɛn region. Wutal jɛn dhɔr ɛn kula dhɔr Kɛŋ village dɛ. Mi cɛ decide kiɛn tamɛ cɛ decide kɛ ko̱r yi bärɛ lo̱k kɛn diaal lo̱k dee ci Kɛŋ lar yɛ na nyieny. Ya ɛn ko̱r mi ciɛ ko̱r ɛmɔ kɛ kɔr guɔth mɛ thin bi wä guut kui̱ bärɛ la mi jiɛɛk. Mi lun wä kui̱ kiɛɛr banɛ yi kan ladhim by force kiɛ anything. Kä kui̱ kiɛɛr mi wee wä lɔaar ba näk nath pälɛ kɛ thim mi go̱o̱r kɔn kɛ bär. Bär kɛn go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn kɛ kɛn i̱ ba wecdiɛn i̱ ba mac. I̱ kä dɔ̱ŋ ba kɛ converted. Nɔmɔ ciɛ jɛn mi dee näk naath kɛn. Dee kɛ rɔ moc mi gaŋkɛ. Kɛ kɔn nuɔ̱ri ci kɔn na wa mac ni dho̱rikiɛn. Ram mi ci lɛ ben kɛ ben dee kä ɣöö go̱o̱ri jɛ bɛ maar bɛ la̱t. Mi cɛ bi nhɔk ci a nuɔ̱ri a gua̱a̱. Ci kɔn dee jiök ji̱n cu bä rɛyda kɛ ɣöö lar jɛ ni i̱ ba raandun. Jɛn mi lo̱k bä rɛy nɔmɔ. Ci kɛ rɔ mat kɛ gat kɔn tin la gat ja̱a̱ni cuɔm kɛ ɣöö wecdun ni a ca mat kän mi ciɛ nɔmɔ. Derɛ pa̱a̱r kɛ tuar dhol lɔɔk min la kɛ dee ɣöö nɛnɛ wec ŋa̱t i̱ ci nɛy rɛy däär. I̱ thil ram mi bi mat kɛ ŋak i̱ bi nɛy na ŋɔm kɛ guit guit. Lot ɣöö mi cieŋ kua bär ba kɛ cuɔm. Ja̱a̱ŋ bikɛ bär bikɛn ɣɔr nɛy. Ba ɣɔr kɛ thok cikɛ bi ränh ko̱o̱r. Cikɛ bi ben bä ba jɛ bä ɣɔr kɛn bä. Kä jɛ bä bä cɛ bi ben bä ja̱a̱ŋ ɣɔr bä. Kä bär bä cikɛ bi cuɔm ba ja̱a̱ŋ ɣɔr kɛn. Lot ɣöö bi kɔn nyieny kɛ kui̱ mi banɛ thär kɔn tuɔ̱ɔ̱m. Mor kɛnɛ ji̱ käny Pibor bikɛ nyieny kɛ bär Akobo kɛnɛ bär Pocala. Gaajaak bikɛ nyieny kɛ bär Wupene kɛnɛ bär Raar kɛ Gaaguaŋ kɛɛl. And then Gaajiök kɛnɛ Gaajaak tin la Gaajaak Raar ti bikɛ cuɔ̱ŋ ba ja̱a̱ŋ guic, bikɛ ja̱a̱ŋ ti bek kɛ ko̱r. Simple like that. Ko̱r mi ca da̱a̱k nɔ ɛ very easy. Instead wä na ben Gaajiök ba ko̱r ba bä joc, ba ko̱r bä joc. So aka nöp kɛ yɛ. Mi kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ luäk, bikɛ lar kɔn go̱o̱r nɛy luäk bä kɛ cuet. Ko̱r mɔ ca bi cu joc ni wiee bi na ben lo̱ŋ ŋa̱c kɛ jɛn ɛnɛ bi tëë ko̱r mɔ ba wä kap. Ba gua̱a̱dun nyuur yin thi̱n ba yur yalikä. Bia nyuur kɛ ni da̱ŋ rɛw, and then diɔ̱ɔ̱k ni bia ko̱r bia naŋ. Ci ko̱r thuɔ̱k bia luny jɔk bia bä loc wi̱i̱dun. The same thing kä yɛn Gaajiök mi tëë kɛ ko̱r mi canɛ ku jiɛk walɛ ba rɔ mat. Ba bi ko̱r ba dɛ ko̱r nyuak kɛɛl. Gaajiök kɛnɛ Gaajaak. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba lat ɛ kua̱r burä. Kua̱r kɔn kual cɔl kua̱r ŋuɛni. Mi guɛc kɛ jɛ ko̱r mɔ ca bi luäŋ. Bia gat bia kɛ moc thok yɛn a mɔc ɛ kɔk na. Number kidɛ kidɛ kɛ mäc ni ti go̱o̱r nɛy kɛ. That is it. Ɛ jɛn communication la lat kɛ cäŋ ni kumɛ. Mëë bä Uganda bä Salva Kiir bä naŋ kuer ni kä rɛw kɛ run. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ lat kɛ jɛ ɔ. Uganda cɛ kɔŋ ni ko̱r ba ŋä jɛn bɛ ko̱r. I̱ ko̱r ci ko̱r tuɔɔk kä South Sudan bɛ ka agreement mi ca sign. A jɛn duɔ̱ɔ̱p nan bia lat yɛn gaat Gaajiök. Ko yɛn gaat Gaajiök, gaat Gaajaak, kamdan ni wän kiɛ kamdun thilɛ mat ko̱ri. Ɛ individual mi dɔ̱ŋ ci kuɛn kui̱cä ni kui̱cä di cien tuac di wä guil. Thilɛ kɔn mat ko̱ri ti tɛ̈r kɛ kɛɛl. Ko̱ri da̱ŋ rɛw kärɔ. Ko̱ri dan ɛ jiath kɛ yiër wath ŋo̱o̱k. Mi nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ la cɔl ja̱a̱ŋ nyuɛɛl jɛn ko̱rɛ dan ɛ ca mat mëë te kɔn kɛɛl ŋot kɔn kɛɛl mëë ci na cop. Gua̱a̱th ɛ bi naar ben da̱a̱k thi̱n. Mɔ ci dääk cop ɛ ko̱ bi Gaajiök ja̱l kɛ ja̱l yɛn, bi Gaajaak bikɛ ja̱l kɛ ja̱l yɛn. Ci nɛy te dhɔr yɛn wä liberate kɛn, ci nɛy te dhɔr yɛn wä liberate kɛn. Kɔn ni nɛ mëë kä nan kac raar kä Anyanya wan. Mi ci wä Gaajaak kiɛ mi wä Gaajiök la cie ci joor ci wä ni ro̱o̱l mi nanan. You see? Kɛ kui̱ kɛ wä täti ci ɣɔw ci ro̱o̱l cɛ thiak ci nɛy diaal a mat kɔn yan mi lak ni Gambɛl kɛɛli. A jɛn mi kulɛ tekɛ ciɛŋ kä wä nɛnɛ bɛl naar nɛ naar bɛl kɛ ŋu. Gaajaak luaŋ dhɔr yɛn kɛ ga̱ŋ kɛn kä luaŋ Gaajiök dhɔr yɛn kɛ ga̱ŋ. Mi cɛ Gaajaak däk. A ca ro̱o̱l ɛn cɛ kɛn a pal bär, a ca luɔc bär. Mi wee kɛ juɔc ɛ bɛ kɛ juɔc ni kä ni thua lo̱l kä ŋa̱t kä Macar ba kɔn yuɔr wiee. I̱ gari jam pɛy dhol ni banɛ ben. Kä mi wee kɔn wä joc ni kä mi la cɔal i̱ lony, ni kä lony pi nyiɛn. Mi wee kɔn wä joc ɛ bɛ kɔn joc ni kä ji̱k mi̱i̱r kiɛ ni kä bur biey. Banɛ wiee banɛ yɔr gari Gaa-jaak gari cɛ kɔ däk kɔ mɔc kɛ na. That is it. Jɛn agreement la lat kɛ nɔmɔ kä nɔmɔ la ja lät gari ni turuali. Tin bo̱o̱th kiɛ di̱t da̱a̱ wec. Ciɛ wä yam na rɔ thi̱n nɛnɛ juɔc kɛ ko̱r baaŋ lɔr ɛnɔ. Kɛ kui̱c mɔ dee lar ɣöö nɛnɛ cuarɛ na bɛl nɛy ti cikɛ dual nɔmɔ cɛ gɔaa. Thilɛ nɛy ti ci dual. Kɛn ben ni gua̱a̱r den ko̱r ɛn ɛ jɛn math ji̱ dee thop kɛ kui̱ run nɛmɛ ruɔ̱n nɛmɛ. Ciɛ wä banɛ lar i̱ ruɔ̱n mi gɔaa. A ko cuɔth thil ruɔ̱n mi gɔaa run tin gɔw cikɛ thuɔ̱k. Te ti gua̱a̱k Christmas ca jɛn time mi naan la na raan näk kɛ jɛ. Mi lun ɔ ciɛ kɛ wal diɛ tëëk tha̱a̱ŋ dhor ti ŋuan. Special kä Gambɛl mi la kɔn bɛrɛ ka guic ni ciaŋ. Cɛ thil Christmas mi lat kɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä ɣöö moc yɛn ɛ wä lat. Cia rɔ cia tuaar cia ruak. Ba yɛ nak rɛy Christmas ram kɛl. Mi jɛl kɛ kilac mi rɛ dee di jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ näk. Ɛ jɛn pal kɛ Christmas. Christmas cɛ thil base kä cɛ thil luɔt mi banɛ lät ni jɛ. I̱ ba Christmas i̱ ba lät. Gua̱a̱th mi lɔr yɛn thi̱n bia Christmas dun bia lät mi cia lɔr cia Christmas wä ci yɛn bi go̱o̱r ba yɛ ɣäät rɛydɛ kiɛ ba yɛ ɣam rɛydɛ. Ɛ ji̱ tɛ̈r tin guɛc kɛ yɛ ɣöö nɛnɛ. Ba yɛ näk kɛ gua̱a̱th ko jɛn gua̱a̱th lɔr kɛ kɛ ɛn ni wanɛ mɔ banɛ mal. Banɛ jɛ daak ɛn dämandun ni Bol rɛy Bol wut mi te wut mi ci diɔ̱k ba̱ny wi̱c. Kɛ kui̱c mɔ bä yɛ lar mal kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ruam ni rɔ kä lɔcdan ci jɛth kä ŋa̱th ni rɔ cuanɛ rɔ lat jɔr bä kä cuanɛ kuëth. Min ci nɛn biɛ lar mi ɛ duer. Kiɛ ciɛ nɛn i̱ duer cɔl ram ɛnan in ci ruac ɛmɔ ciɛ lat bia lat kɛ telephone. Ku puɔ̱ny kuäthä kɛnɛ jiöriɛn ila jakɛ na ja bia pal pual kä la mar wocɛ kä na. Jɛn dee lueek yɛn ŋuɛni ti kac kuäthä ti kɛ telephone ni cɛ gɔaa. Ci na ra jiöör kɛ riet like this. Ruacdä bɛ pek nɔnɔ kä bia tek mal. Kɛ ruɔn walɛ ni mɛ ruɔn 2026. Banɛ ciɛŋ kɛ lɛ guic kɛ ciaŋ in bi Kuoth kɔn li̱t kɛ jɛ bä kɔn naŋ nhiam wecɛ. Maktab ruacɛ thin ɛ maktab Lat Jɔr in di̱i̱t. Lat Jɔr Dream. Mi headquarter cɔalɛ Sobat Pibor headquarter. Jɛn maktab nan ruacɛ thin kɛ behalf of Jikäny diaal in general. Jɛn maktab dan nɛ mɛ kɔn diaal. Kui̱c mɔ bia tekɛ mal. Ɛn Bol Bol rɛy Bol bia mal mɔ bɛ wä kɛ yɛ thank you. Kä banɛ mal da̱a̱k ni ni̱n di̱i̱ni naath kɛn diaal mal. Thank you.